Muraho turabasuhuje kuri Class Secret Channel again nanone aho muri kwisi hose turabasuhuje kandi tubashimiye ukuntu mukomeje gukurikirana amasomo yacu mwarabibonye biroroshye kubera yuko tugerageza gusobanura bishoboka. Aho mwumva bitagenda neza mwajya musiga comment mukatubwira uko mwumva mushaka yuko twabakorera. No kuvuga ngo rero uyu munsi isomo ryacu tugiye kureba n'ubundi ni isomo ry'ingenzi mu muziki. Tugiye kureba barcode, tugiye kwiga icyo bita barcode. Barcode tugiye kwiga ni barcodes za major chord. No kuvuga ngo tugiye kwiga bari ariko za major. Barcodes of major chord. No kuvuga ngo ubusanzwe iri nota nkeka yuko twaryize. This is open chord. This is not barcode. Ukubona yuko iri nta ari bari. Ariko urutoki rugiye ahangaha byakitwa bari. Ukubona nta hantu tubarinze niyo mpamvu abitari bari. This is open chord. No kuvuga ngo this is E major chord. E major chord. No kuvuga ngo nkuko twabibonye uvuye kuri E uhita umanuka ukajya kuri F. No kuvuga ngo nitujya gukora F major chord kubera yuko tuzi yuko E major chord ari gutya. No kuvuga ngo ikintu turakora biroroshye cyane. Turafata izi ntoki tuzimure kubera yuko iyo tuva kuri E tujya kuri F tumanuka semitone kubera ko hagati ya E na F twarabibonye nzajya mpora mbisubiramo kenshi kugira ngo muzabifate. Hagati ya E na F nta nota rindi ririmo. No kuvuga ngo bishatse kuvuga ngo nitumanura urutoki rimwe turahita tugwa muri F. No kuvuga ngo rero niturumanura rwari ruraha, niturumanura iyo ufashe E ni nkaho urutoki ruba ruri hano ariko niyo utarushyiraho nta kibazo. No kuvuga ngo nitumanuka semitone uru rutoki rurahita ruza ahangaha rugwa hano tuguye muri F. Nitumanuka semitone urutoki rero izi nazo zigomba kumanukaho semitone. Nimba zimanutse semitone zari zimeze utya bivuze ngo zirahita ziza uko. Ubu twamaze gukora already F major chord ariko ifite umuzi kuri E string, lower E string. Mwabonye? No kuvuga ngo iyi ni F major chord ariko ifite major chord sounds happy. Twarabibonye. Nakumva yuko nakantu kameze neza. Ibyishimo. No kuvuga ngo this is F major chord. None twabanye ko iyo umanutseho semitone ubu ukoze iki? F sharp. Ubwo nitumanuka semitone turafata none nitujya gukora F sharp major iyi ngiyi tuzafata. Nidukora G major chord ariko iri bari tuzaza ahangaha. Tube dukoze G major chord which is bari. Tubyita bari kubera urutoki ni nka hari kapa. Abibonye uba rubarinze. Ubusanzwe E ifite shape imeze gutya. Iyo dushyize ahangaha rero tuba tubarinze. Urutoki ruba rubarinze. Ni ukuvuga ngo rero ugakomeza nkuko twagiye tubona amanota. Nimba ushaka gukora A major chord iri bari ya bari no kuvuga ngo na niri nandi manota yose uri kubona wamanuka ahangaha ukabukoze n'ubundi E. Twarabibonye biroroshye cyane rwose. No kuvuga ngo rero tumaze kubona ama major chord ukoreye kuri afite root note iri kuri E string. None tugiye kureba ama bari chord y'ama major chord turebeye kuri A string. No kuvuga ngo ni umurya wa kabiri uturutse hehe? Uturutse hejuru. No kuvuga ngo rero nkuko tubizi iyo turi ahangaha aha tuba dufite A. No kuvuga ngo nkuko twabibonye A major chord ni iyi ariko it is opened, irafunguye kubera yuko nta bari iriho. It is an open chord. Noneho rero nitumanuka semitone turaba dukoze A sharp. Yes, A sharp. Noneho dukore major yayo kubera ko turi kureba ama bari chord ariko y'ama major. No kuvuga ngo turahita tugwa
nitumanuka tube dukoze B major chord. Nitumanuka tube dukoze C. Mwayibonye? Ni ukuvuga ngo aya ngaya ni ama bar chord y'ama major ariko afite shape nk'iya A. Muri kubona ko ari A turi kugenda tumuvinga across this fretboard twarayibonye. Ni A major chord turi kugenda tumanura mpaka. Ni ukuvuga ngo iyi ngiyo yari bar chord ariko ifite shape ya E major chord. Aya ngaya bar chord with shape of E. Biroroshye cyane, ngira ngo biroroshye cyane. Musige comment, like, share na subscribe, dukomeze twiga amasomo. Biroroshye kandi ndabizi yuko aho ndi nawe ejo uzahaba, kandi nanjye hari aho nkikeneye kugera. Ntabwo mbizi, ndagerageza, ntabwo mbizi cyane. Ni uguhugurana. Mubonye wenda harimo ikosa wasiga comment ukavuga hano tukabikosora. Ni ibintu byoroshye cyane. Turabashimiye mwebwe mukurikirana amasomo yacu kuri Guitar Secret Channel. Amasomo yo nakagaruka ni menshi cyane. Murakoze, turabashimiye.